Verðbólga var komin yfir 100% og ekkert jafnvægi í atvinnulífinu þegar ríkisstjórn Gunnars Thorodsens fór frá vorið 1983. Í þingkosningunum þá töpuðu Alþýðuflokkur og Framsóknarflokkur nokkru fylgi. Bandalag jafnaðarmanna, sem Vilmundur Gylfason hafði stofnað, hlaut 4 þingsæti. Vilmundur barðist meðal annars fyrir frjálsu fiskverði og frjálsum vöxtum, en hann lést skömmu eftir kosningarnar. Sérstakur kvennalisti fékk 3 þingsæti. Eftir talsvert þóf myndaði Steingrímur Hermannsson samstjórn Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks. Það kom mér nú mjög satt sér óvart að vera forsætisráðherra í þessari ríkisstjórn því að ég gerir ráð fyrir því að Geir yrði það og það var framan af það talað að þeir hefðu forsætisráðuneytið en ráðherrafjöldin yrði jafn. En síðan kallar Geir á mig og þá spyr hann mig hvort að við værum til í þau skipti að Sjálfstæðisflokkurinn fengi 6 ráðherra og við 4 og við fengum forsætisráðuneytið og það samþykktum við. Geir Hallgrímsson, formaður Sjálfstæðisflokksins, hafði beðið mikinn hnekki þegar hann féll í prófkjöru í Reykjavík og varð ekki þingmaður. Við náðum saman málefnasamningi þar sem gert var ráð fyrir að mjög hörðum viðbrögðum. Að afnema þetta sjálfvirka, víxlgenga og vélræna kerfi vísitölu varðandi laun. Og við réðst í þessar aðgerðir og það tókst hann á verðbólgun úr 80 á 100 niður í 15 á 100 á 10 ári. Þetta fól í sér stórkostlega kjaraskerðingu þeirra sem höfðu föst laun og skulduðu mikið, til dæmis ungs fólks að koma yfir sig húsnæði. Haldinn var fjölmennur mótmælafundur í Sigtúni í Reykjavík. Góðir fundamenn, við eigum erindi við ráðamenn þessa land. Hjörleifur Guttormsson iðnaðarráðherra upplýsti 1981 að Íslenska álfélagið hefði skotið sér undan opinberum gjöldum á Íslandi með því að hækka í hafi aðföng sín frá útlöndum. Og þetta endaði þannig, það var vísa eftir stjórnarskipti 83-4 að það var samið 2-földun á raforkuverðinu eða þar bil. Ríkið seldi ýmis fyrirtæki, flest þó smá, til dæmis Landsmiðjuna og Ferðaskrifstofu ríkisins. Hlutur ríkisins í Eimskipafélaginu og flugleiðum var líka seldur. Mín lífskoðun sú og fleiri, og ég held allra sjálfstæðismanna minnskosti, það að flytja frumkvæði tilbaka frá ríkinu til almennings. Afstaða okkar alþýðubandalagsmanna eru þetta alveg á hreinu. Við erum algjörlega á móti því að þjónustustofnanir ríkisins eða atvinnufyrirtæki séu sett á útsölu. Við teljum að ríkisrekstur geti verið óhjákvæmilegur í ýmsum tilvikum og við vörum mjög eindregið við öllum kreddukenningum af þessu tagi. Forsætisráðherrann vakti athygli erlendis fyrir hispurslausa framkomu, meðal annars á Grænhöfðaeyjum, í Kínaveldi og Sovétríkjunum. Feminismi komst á dagskrá svo að munaði. Kvennalistinn tvöfaldaði fylgi sitt í þingkosningunum 1987 og fékk 6 menn kjörna. Mér finnst það vera ótvíræð skilaboð sem hafa komið til ráðamanna þjóðarinnar frá kjósendum í þetta sinn, með hinu aukna fylgi kvennalistans. Þín óskarstjórn, með hverjum vilt þú fá að starfa í ríkisstjórn ef að kostur gerst á? Ég vil starfa með kvenfrelsis fólki, alveg sama hvaða stjórnmálafólki það tilheyrir. Það hafði vakið athygli allan heim þegar Vigdís Finnbogadóttir var kjörin forseti Íslands 1980. Hún þótti virðulegur fulltrúi Íslands erlendis. Guðrún Erlendsdóttir varð fyrst kvenna hæstaréttardómari 1982. Berglind Ásgeirsdóttir varð fyrst kvenna ráðuneytisstjóri 1988. Sigríður Snævar varð fyrst kvenna sendiherra 1990. Fræðimenn úr hópi kvenna settu fram ný sjónarmið, til dæmis Völuspá. Það er ekki hægt að líta á Gullveigu þarna sem konu, því að konur hafa annað hlutverk í kvæðinu. Gullveig er alls ekki ágjönd, en þetta er bara gömul klisja frá Sigurði Nordal og einhverjum öðrum
Gullveig sú sem skengir hið gullna vín og það hlutverk kvenna og hluti af seiðnum. Frjálshyggjumennirnir og Nóbelsverðlaunahafarnir Milton Friedman, Friedrich von Hayek og James M. Buchanan heimsóttu Ísland og sögðu að jafnvægi í atvinnulífinu myndi aðeins nást með festu í stjórn peningamála, sölu ríkisfyrirtækja og auknu atvinnufrelsi. Í sjónvarpssal var Friedman spurður hvers vegna ekki væri ókeypis inn á fyrirlestur hans, ólíkt því sem tíðkast hefði aðra háskólafyrirlestra. I think that the word free is one of the most misused words. We speak of free education. Education isn't free, it costs money. You spoke of free lectures, but those lectures weren't free. The lecture halls had to be provided. The facilities had to be provided. I am sure you have paid fees to some of the speakers. What you mean to say is that the people who attended the lecture were subsidized by the people who did not attend the lecture. And I do not believe that that is in my concept of what a free society should be. Þegar opinberir starfsmenn fóru í verkfall haustið 1984, leið og prentarar voru í verkfalli, varð landið fjölmiðlalaust. Þá gripu andstæðingar ríkiseinokunar í útvarpsrekstri tækifærið og hófu útsendingar frá 2 stöðvum. Það mæltist misjafnlega fyrir þegar lögreglan lokaði báðum stöðvunum 10. október og árið eftir samþykkti Alþingi að afnema einkarétt ríkisins til útvarpsútsendinga. Útvarpsréttarnefnd var skipuð undir forsæti Kjartans Gunnarssonar sem rekið hafði aðra útvarpsstöðina í verkfalli opinberra starfsmanna. Útvarpsstöðin Bylgjan hóf útsendingar 1. ágúst 1986 og stöð 2 útsendingar 9. október. Við erum mjög spenntir að komast í samkeppni og ánægðir með það að einokun ríkissjónvarpsins skuli vera endanlega lokið. Eftir að tillaga Geirs H. Haarde, Guðrúnar Helgadóttur og fleiri þingmanna að fella úr gildi bann við bruggun og sölu bjórs náði fram að ganga, héldu Íslendingar upp á það 1. mars 1989 að þeir gátu loksins keypt sér bjór í krám og vínbúðum. Mér það mikil ánægja að klippa nú á 76 ára gamalt ölbann á Íslandi. Dómsmálaráðherrarnir Steingrímur Hermannsson og Vilmundur Gylfason höfðu rýmkað reglur Vínveitingar og Íslendingar voru orðnir veraldarvanari eftir tíð ferðalög til útlanda. Á 9. áratug spruttu ótal veitingahús í Reykjavík og víðar land. Nú komu fram á sjónarsviðið matreiðslumeistarar sem gerðu gómsætan mat úr íslensku hráefni, sérstaklega úr sjávarfangi. Drykkjuvenjur Íslendinga breyttust til batnaðar. Neysla léttra vína og bjórs jókst á kostnað sterkara drykkja. Einn umsvifamesti athafnamaður landsins var Pálmi Jónsson í Hagkaup. Hann lagði kapp á að laða viðskiptavini að með lágu vöruverði. Pálmi barðist gegn einkasölu á grænmeti, sykri, gleraugum, bókum og margvíslegri annarri vöru, en slík einkasala hafði hleypt upp vöruverði. Hann reisti verslunarmiðstöðina Kringluna í Reykjavík sem tekin var í notkun í ágúst 1987. Það ekki nema 4 ár síðan að við tókum þetta fyrir alvöru sko. Eftir að Matthías Á. Matthísen viðskiptaráðherra auðveldaði aðgang almennings að greiðslukortum, stórjókst notkun þeirra. Íslendingar tóku þessari nýjung fegins hendi. Matthías rýmkaði líka reglur gjaldeyrisviðskipti og lántökur erlendis. Samkeppni stórjókst á fjármálamarkaði þegar sparisjóðir fengu heimild til að reka almenna bankastarfsemi. Samkeppnin jókst líka þegar Seðlabankinn hætti í samráði við ríkisstjórnina að lögbjóða vexti. Guðlaugur Friðþórsson vann það einstæða afrek 1984 að synda í köldum sjó nær 6 kílómetra og ganga síðan 2 kílómetra yfir úfið hraun eftir að bát með honum og 4 öðrum hafði hvolft. Ég var í raun og veru ekkert hræddur við að deyja. Ég var alveg búinn að sætta við það að deyja en ég var smeykur við drukknuna sjálf. Meðal keppenda í fegurðarsamkeppni Íslands 1985
var Hólmfríður Karlsdóttir. Miss World 1985 is... Miss Iceland. Well, there she is. Hólmfríður Karlsdóttir, the happiest girl in the hall tonight. Prizes totaling a minimum of £30,000 and of course the world quite literally at her feet. Nei, mér datt það ekki í hug en auðvitað fannst mér nú fallegasta barn í heimi. Sigurganga íslenskra fegurðardísa hélt áfram. Linda Pétursdóttir! Miss World 1988 is... Miss Iceland! Well, here she is. Happiest girl in the world tonight. She has the scepter, she has the crown, prizes totaling £30,000 and of course the world at her feet. Linda Pétursdóttir. Í 1988 hófst líka fegurðarsamkeppni karla. Herra Ísland 1988 Arnór Díaz. Á tali hjá Hemma Gunn. Hermann Gunnarsson var einn vinsælasti fjölmiðlamaður landsins. Hann sló á létta strengi með gestum sínum í vikulegum sjónvarpsþætti. Elsa, þetta alheims fegurðardrottningin, Linda. Guð, ég veit hvað það! Ekki sjálfur eitthvað, hæ! Guð, hvað út leggur! Hvernig að vera svona sigurvegar í svona keppni? Það rosalega gaman. Guð, ég held það. Ég hef reyndar aldrei unnið einhvern veginn, ég veit ekki hvað ég... Landsmenn fylgdust grannt með spurningakeppni framhaldsskólana. En ég ætla að spyrja þarna kantmanni hjá okkur. Hvað heitir gítarleikarinn í tríói Óskar Pétursson? Pass. Það rétt. Bryndís Schram var eftirlæti allra barna þegar hún sá stundina okkar. Ómar Ragnarsson var óþreytandi að sýna áhorfendum Ísland. En einbúinn Gísli á Uppsölum kannaðist ekkert við hann, enda vildi hann ekkert af sjónvarpi vita. Já, þú er aldrei heyrt á mig minnst áður. Nei, ég mun ekki hafa heyrt það. Sjálfstæðisflokkurinn kaus nýjan formann á landsfundi haustið 1983. Þorsteinn, 608 atkvæði. Haustið 1985 fór Geir Hallgrímsson úr stjórninni en Þorsteinn Pálsson varð fjármálaráðherra. Miklar breytingar voru gerðar á skattkerfinu, tekin upp staðgreiðsla skatta og virðisaukaskattur í stað söluskatts. Í kjarasamningum 1986 var reynt að minnka verðbólgu og rjúfa áratuga víxlverkun kaupgjalds og verðlags. Samið var hóflegar kauphækkanir gegn því að ríkið lækkaði opinberar álögur, til dæmis tolla á bílum. Vegna staðgreiðslu skatta var ekki innheimtur skattur af tekjum ársins 1987. Það var mikið þensluár og bílar flæddu inn í landið. Ekki voru þó allir sáttir. Sjómenn fóru oft í verkföll árin 1983 til 1991. Kennarar felldu líka margoft niður vinnu eða skipulögðu fjöldauppsagnir. Verkföll bílstjóra og starfsfólks í flugi voru harkaleg. Við myndum hefja áætlun og í gær þá vorum við með 3 flug í gangi Jón Baldvin Hannibalsson bauð sig fram gegn formanni Alþýðuflokksins Kjartani Jóhannsyni í nóvember 1984. Hvað gerist til sjós ef að skipverinn ekki fiskar? Og því lýsi ég, Jón Baldvin Hannibalsson, rétt kjörinn formann Alþýðuflokksins,
til næstu 2 ára. Jón Baldvin boðaði frjálslynda jafnaðarstefnu þar sem áhersla var lögð á opið hagkerfi jafnframt því sem tekjur væru jafnaðar. Á Ólympíuleikunum í Los Angeles 1984 hlaut Bjarni Friðriksson bronsverðlaun í júdó. Nú var Júri Fasi í vök að verjast. Bjarni reynir að ná honum fasta tæki og það tekst hér. Ítalinn játar ósigur sinn. Bjarni Friðriksson hefur unnið á Ippon. Hann hefur unnið fullnaða sigur í þessari viðureign. Jón Páll Sigmarsson var 1985 sæmdur titlinum sterkasti maður heims. Reynir Pétur Ingvarsson gekk hringinn Ísland 1985 til að safna fé fyrir Sólheima í Grímsnesi. Reynir, ertu ekki ánægður með móttöku Reykvíkinga? Alveg ofsalega, ég ræði varla við mig. Ég þakka öllum Reykvíkingum fyrir alla þessa góðu hlýju móttöku. Og her det forgjengelige beløp. Thor Vilhjálmsson hlaut bókmenntaverðlaun Norðurlandaráðs 1988. Ég er kampakallur eins og ég vona að sjáist á mér. Íslendingar sigruðu í B-heimsmeistarakeppninni í handknattleik 1989. Frá 1977 hafði verið svonefnt skrapdagakerfi í fiskveiðum þar sem sókn í fiskistofna var takmörkuð með því að leyfa aðeins veiðar á ákveðnu tímabili. Þetta reyndist óhagkvæmt. Útgerðarmenn einbeittu sér að því að veiða sem mest á þessu ákveðna tímabili, hvort sem það borgaði sig eða ekki. Frá ársbyrjun 1984 var tekið upp kerfi svonefndra aflakvóta. Þá var fiskiskipum úthlutað aflakvótum í hlutfalli við veiðar þeirra næstu ár á undan. Þessir aflakvótar urðu smám saman seljanlegir og varanlegir. Þetta nýja kerfi þótti reynast betur en hið gamla og sett voru heildarlög það vorið 1990. Kvótakerfið hafði í för með sér verulega hagræðingu. Aflakvótarnir lentu í frjálsum viðskiptum í höndum þeirra sem hæst verð gátu boðið en aðrir seldu kvóta sína og hættu veiðum. Helstu höfundar kvótakerfisins voru Kristján Ragnarsson, leiðtogi útgerðarmanna, Halldór Ásgrímsson, sjávarútvegsráðherra og Jón Sigurðsson, forstjóri Þjóðhagsstofnunar. Sumir voru andvígir kvótakerfinu þar sem það hvatti til sameiningar fyrirtækja og hagræðingar. Aðrir voru andvígir kerfinu þar sem útgerðarmenn hirtu einir arðinn af hagræðingunni. Ég hef undanfarið við í hópi manna sem mælt hefur með breyttri fiskveiðistefnu. Við viljum láta hætta að gefa útvegsmönnum veiðileyfi, heldur láta þá greiða fyrir þau. Umhverfisöfgamenn beittu sér gegn hvalveiðum Íslendinga. Menn á vegum samtakanna Sea Shepherd söktu 2 hvalbátum sumarið 1986 og unnu skemmdarverk í hvalstöðinni í Hvalfirði. Well, we don't regard what we did as violent because we took every precaution to ensure that there were no injuries. The vessels were not to be touched if there were any people on board them, and the crew were instructed not to use explosives. Háskóli Íslands átti 75 ára afmæli 1986. Björn Sigfússon, háskólabókavörður, þótti öllum öðrum fróðari. Einu sinni kannaðist hann þó ekki í spurningakeppni við tilvitnun í eigin doktorsritgerð. Þá bók hef ég að vísu skrifað en aldrei lesið síðan hún kom á prent. Ólafur Björnsson, hagfræðiprófessor, hafði setið á þingi í 15 ár og jafnan mælt með atvinnufrelsi. Þá vildi ég leggja
megin áherslu á frelsi neytandans. Margrét Guðnadóttir, læknir, hafði fyrst kvenna orðið prófessor í Háskóla Íslands. Háskólinn á Akureyri var fyrst settur haustið 1987. Ég trúi því að Háskóla á Akureyri muni þroskast og dafna mjög skjótt. Engin efa á því. Sendiherrar Sovétríkjanna og Bandaríkjanna á Íslandi tóku lagið saman á nýársnótt 1985 í beinni útsendingu Ríkisútvarpsins. Árið eftir ákváðu Reagan Bandaríkjaforseti og Gorbatsjov, einræðisherra Sovétríkjanna, skyndilega að hittast í Reykjavík til að ræða afvopnunarmál. Sovétmenn kröfðust þess að Bandaríkjamenn hættu við geimvarnaáætlun sína en Reagan var ófáanlegur til þess. Hann bauð hins vegar gagnkvæma eyðingu kjarnorkuvopna. Ekki náðist samkomulag á fundinum í Höfða. Eftir fundin ávarpaði Reagan varnarliðsmenn á Keflavíkurflugvelli. I hope you all know the importance of your mission here. Iceland has always held a strategic position in the Atlantic, commanding, if you will, the sea between the old world and the new. Bandaríska þjóðlagasöngkonan Joan Baez kom til Íslands í tilefni fundarins og lék fyrir Halldór Kiljan Laxness. Sjálfstæðismenn í Reykjavík fækkuðu borgarfulltrúum úr 21 í 15 1982. Bæjarútgerð Reykjavíkur var lögð niður og útgerðarfyrirtækið Grandi stofnað. Land var keypt í Grafarvogi þar sem nýtt hverfi reis. Davíð Oddsson borgarstjóri var vinsæll en umdeildur. Og ég tel að borgarstjóri hafi alls ekki staðið við það lofur sem hann gaf þegar hann settist í stólinn að vera borgarstjóri allra Reykvíkinga. Hann bara borgarstjóri Sjálfstæðisflokksins. Ég hef nú vissu gaman að því að ég skulle vera sameiningatákn þessara ólíku flokka og það sé það eina sem að stjórnandi getur ímyndað sér í upphafi að þau séu sammála um. Í byggðakosningunum 1986 bættu stjórnarandstöðuflokkarnir víða við sig fylgi en Sjálfstæðisflokkurinn hélt sínu og vel það í Reykjavík. Reykjavík hélt upp á 200 ára afmæli sitt í miklu blíðviðri í ágúst 1986. Hvað hefði gerst ef það hefði farið að rigna? Við hefðum orðið mjög ósáttir við veðurstofuna. Ríkið gaf borginni land og hús í Viðey í afmælisgjöf. Viðgerðum lauk þar 1988. Fyrsta skóflustungan að ráðhúsi við Tjörnina var tekin 1988 en það var vígt sumarið 1992. Það hafði verið mjög umdeilt. Leikfélag Reykjavíkur flutti úr Iðnó í Borgarleikhúsið 1989. Ég fel leikfélaginu þennan lykil og húsið þar með til varðveislu í því trausti að hér muni langa framtíð fara fram mikið og merkilegt menningarstarf. Hitaveita Reykjavíkur hrinti í framkvæmd gamalli hugmynd Kjarvals hús ofan á hitaveitugeimunum í Öskjuhlíð og var perlan vígð sumarið 1991. Hitaveitan tók líka í notkun jarðgufuvirkjun við Nesjavelli 1990. Íslensku skipafélögin urðu fyrir áfalli þegar bandarískt fyrirtæki fékk flutninga fyrir varnarliðið 1984. Mikið verðfall varð sama leyti á skipum vegna stóraukins framboðs. Verkfall opinberra starfsmanna haustið 1984 varð skipafélögunum líka dýrt. Þar sem hafskip hafði miklu minna eigið fé en Eimskip riðaði það til falls. Atlantshafssiglingar þess tókust ekki sem skyldi. Í desember 1985 óskaði stjórn hafskips eftir því að félagið yrði tekið til gjaldþrotaskipta. Skömmu síðar voru skip þess seld Eimskipafélaginu. Útvegsbankinn hafði lánað hafskip stórfé. Albert Guðmundsson hafði verið í senn stjórnarformaður hafskips og formaður bankaráðs Útvegsbankans áður en hann varð ráðherra. Ólafur Ragnar Grímsson krafðist rannsóknarnefndar í hafskipsmálinu. Því að það hafa komið í ljós upplýsingar síðustu daga sem benda til þess að stjórnendur hafskips kunna hafa notað fyrirtækið til að flytja fjármuni sem hugsanlega hafi verið fengnir að láni í bankanum, bankaþjóðarinnar, yfir í önnur fyrirtæki, jafnvel skúffufyrirtæki sem að þeir eiga sjálfir. Á sama tíma og hver einasta fjölskylda í landinu verður hugsanlega að borga á næsta ári 10.000 króna aukaskatt
sérstakan hafskipsskatt sem að lagður verður á almenning til að standa undir tapi útvegsbankans. Stjórnendur Hafskips voru handteknir vorið 1986. Þeim var gefið að sök að hafa veitt útvegsbankanum rangar upplýsingar og dregið sér fé. Eftir nokkurra vikna einangrunarvist var þeim sleppt. Hæstiréttur sýknaði þá að flestum ákæruatriðum 1991 en sakfelldi 4 þeirra fyrir smávægileg brot og hlutu þeir skilorðsbundna dóma. Talsvert meira fékkst upp í skuldir Hafskips en venja var í gjaldþrotamálum. Ég held að menn þurfi að gæta sín og vera svona pínlítið ábyrgari í orða sína og láta rétta aðila dæma í málum, ekki hengja menn eins og gert var í okkar máli löngu áður heldur en sá aðili í réttarríki samkvæmt stjórnarskránni kemst að. Þetta var bara mjög erfiður tími, erfiður fyrir fjölskylduna, konun og börnin, en af því þau vissi ekki, ég var þó að vinna í og þekkti máli en þau þekkti ekki neitt. Við rannsókn Hafskipsmálsins kom í ljós að formaður Dagsbrúnar hafði fengið greiðslur frá Hafskip og Eimskip fyrir milligöngu Alberts Guðmundssonar. Einn minn ágætasti vinur, Albert Guðmundsson, hann kom til mín þetta leyti. Það var svona nokkur tvísýna mína heilsu og óskaði eftir því að hann mætti aðstoða mig og útvegaði mér nokkurt fé sem að ég var tregur til að þiggja en hann óskaði eftir út á okkar vinskap að ég myndi taka á móti til að ná heilsu. Við rannsókn Hafskipsmálsins kom líka í ljós að heildsala Alberts Guðmundssonar hafði fengið afsláttargreiðslur frá Hafskip sem ekki höfðu verið taldar fram til skatts. Vorið 1987 krafðist Þorsteinn Pálsson, formaður Sjálfstæðisflokksins, þess að Albert segði af sér ráðherraembætti vegna málsins. Kemur til greina að Albert verði aftur ráðherra? Það liggur í augum uppi að það getur ekki orðið. Hvernig getur einn formaður tekið ákvörðun núna langt fram í tíman? Hvernig ósköpunum það hægt? Eftir yfirlýsingu Þorsteins ákvað Albert að ganga úr Sjálfstæðisflokknum og stofna Borgaraflokkin. Í þingkosningunum 1987 fékk Borgaraflokkurinn 7 þingsæti. Sjálfstæðisflokkurinn galt afhroð. Steingrímur Hermannsson vann góðan sigur í Reykjaneskjördæmi og Alþýðuflokkurinn bætti við sig fylgi. Eftir mikið þóf myndaði Þorsteinn Pálsson stjórn Sjálfstæðisflokks, Framsóknarflokks og Alþýðuflokks. Talsverð átök voru innan Alþýðubandalagsins. Ólafur Ragnar Grímsson var kjörinn formaður á landsfundi 1987. Alþýðubandalagið mætt til leiks á ný. Sterkt, sameinað og staðráðið í því að verða ráðandi afl í umsköpun íslensks þjóðfélags. Kjördæmaskipan var breytt 1987 og þingmönnum fjölgað úr 60 í 63. Skiptingu þeirra á kjördæmi var breytt í samræmi við byggðaþróun. 1991 var deildaskipting þingsins lögð niður. Hagur útvegsbankans hafði versnað stórlega vegna gjaldþrots Hafskips. Ríkið lagði nú mikið fé inn í bankan og árið 1989 var ákveðið að sameina útvegsbankan, Alþýðubankan, Iðnaðarbankan og Verslunarbankan í Íslandsbanka sem tók til starfa í ársbyrjun 1990. Þetta banki nýrra tíma og við viljum leita nútímalegra lausna á stjórnskipulaginu. Ég held að ríkisbankar sem hreinir ríkisbankar eins og þeir hafa verið reknir geti ekki átt framtíð fyrir sér, hvorki á Íslandi né annars staðar. Landsbankinn keypti Samvinnubankann 1990. Stöð 2 lenti í miklum erfiðleikum í árslok 1989. Á gamlársdag eignaðist eignarhaldsfélag Verslunarbankans meirihluta í stöðinni. Það seldi nokkrum kaupmönnum undir forystu Jóns Ólafssonar í Skífunni sinn hluta í janúar 1990. Stöð 2 sameinaðist Bylgjunni og nýju sjónvarpsstöðinni Sýn á miðju ári 1990. Ný flugstöð var tekin í notkun á Keflavíkurflugvelli vorið 1987.
Hallgrímskirkja var vígð 1986. Hún var nær hálfa öld í smíðum. Sumarið 1989 kom Jóhannes Páll Páfi annar til landsins. God blessi ykkur öll. Páfi messaði á Þingvöllum og við Landakotskirkju. Nú var góðærinu lokið, en ríkisstjórn Þorsteins Pálssonar náði engu samkomulagi ráðstafanir til að koma á jafnvægi í atvinnulífinu. Við augum við, mér sýnist tvöfalda örðuleika. Það auðvitað verðbólgan, nú og svo yfirlýsingagleði utanríkisráðherrans. Já, þá lítur hann nú ekki verðbólguna alvarlegum augum, svo ég noti nú þekkt orðatiltæki. Í morgun þá bauð ég félögum mínum upp á það að ef þeir vildu gera áframhaldandi tilraun til þess að fá Alþýðusambandið til þess að vera með í lækkun launa út á hókus-pókus aðferð í verðlagsmálum, þá mættu þeir fara og gera þá tilraun á eigin spýtur. Jón Baldvin Hannibalsson, fjármálaráðherra, fyrtist við þegar Þorsteinn Pálsson lagði til að svonefndur matarskattur yrði felldur niður. Þá spurði ég hann einfaldlega að því hvort að honum þætti ofmælt að þetta væri ekki aðeins rýtingur úr erminni, heldur rýtingur í bakið á samstarfsmanni. En við erum hér í afar eiginlega furðulegum sjónvarpsþætti. Þessi hlutir gerast núna rétt áður eða rétt að mér að ganga hingað inn. Og ég hef sagt það að segja að þetta er afar ógæfulegt. Og vitanlega hlýtur sú spurning að vakna hvort að sé nokkuð það traust eftir í þessari ríkisstjórn sem getur haldið henni saman. Steingrímur Hermannsson myndaði stjórn Framsóknarflokks, Alþýðubandalags og Alþýðuflokks sem hafði þó ekki þingmeirihluta. Stefán Valgeirsson veitti stjórninni stuðning gegn íhlutunarrétti ráðstöfun opinberra sjóða. Hann kvaðst geta útvegað stuðning ónafngreindra þingmanna. En við verðum bara að sjá til, huldumenn eru huldumenn og þeir væri ekki huldumenn ef þeir eru ekki huldumenn. Í stað þess að fella gengi eða lækka laun reyndi stjórnin að koma á jafnvægi með því að auka styrki við atvinnufyrirtæki. Hún efldi byggðasjóð og framkvæmdasjóð og stofnaði hlutafjársjóð og atvinnutryggingasjóð. Ríkisstjórnin mun ekki treysta á handahófskennda frjálshyggju. Stjórnin fetaði í fótspor fyrri stjórna og veitti rausnarlega styrki til fiskeldis og loðdýraræktar. Efnahagssamvinnustofnunin í París birti skýrslu efnahagsástandið á Íslandi við litla hrifningu Steingríms. Hún lýsir á engan máta því ástandi sem skapast hefur hér á landi undanfarna mánuði og engan máta. Og verður að taka á nýjan hátt og það sakar ekki fyrir stofnun að fá að heyra það. Steingrímur þótti ekki alltaf gætinn í tali. Er það rangt að þessar sögur hafi gengið bæinn? Nei, en þú ert að taka undir söguburð sem hún sannreinir ekki. Ég er eingöngu að benda á það að þessar sögur ganga bæinn. En þér finnst ekkert athugavert við það að vera að hvisa með svona sögur? Hvisa með svona sögur? Hvað gerir þið fréttamenn? Borgaraflokkurinn varð aðili að ríkisstjórninni 1989. Stjórnin hafði greitt fyrir því með því að gera Albert Guðmundsson að sendiherra í París. Stjórnin hækkaði verulega tekjuskatt, eignaskatt og virðisaukaskatt. Stjórnarflokkarnir voru ekki samstíga í viðskiptamálum. Jón Baldvin Hannibalsson, utanríkisráðherra, beitti sér fyrir viðræðum aðild að Evrópska efnahagssvæðinu sem hvíldi á svonefndu fjórfrelsi. Frelsi til að flytja vörur, þjónustu, fjármagn og vinnuafl óheft allt svæðið. Jón Sigurðsson viðskiptaráðherra rýmkaði stórlega reglur fjármagnsflutninga og beitti sér fyrir opnari og öflugri fjármagnsmarkaði. Ýmsir þingmenn Framsóknarflokks og Alþýðubandalags lýstu efasemdum aðild að Evrópska efnahagssvæðinu.
Sjálfstæðisflokkurinn vildi tvíhliða viðræður við Evrópusambandið í stað aðildar að Evrópska efnahagssvæðinu. Forystumenn Alþýðubandalags og Alþýðuflokks fóru í fundaherferð undir kjörorðinu á rauðu ljósi og gagnrýndu sjálfstæðismenn harkalega. Þessi menn stýrðu fjármagninu þannig, það fór ekkert á land, það fór í þessar framkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu, það fór í erlenda lántökur, vegna þess að þeir höfðu ekki pólitískan kjark. Fjölmiðlar komust að því haustið 1988 að Magnús Thoroddsen, forseti Hæstaréttar, hafði á tæpum 2 árum keypt meira en 2000 áfengisflöskur á kostnaðarverði sem var aðeins brot af útsöluverði. Halldór Ásgrímsson, dómsmálaráðherra, vék Magnúsi úr embætti og staðfesti Hæstiréttur þá ákvörðun. Haustið 1989 komust fjölmiðlar að því að utanríkisráðherra, Jón Baldvin Hannibalsson, hefði keypt rúmlega 100 áfengisflöskur á kostnaðarverði og gefið einum samstarfsmanni sínum. Og ég viðurkenni að þetta lýsi dómgreindarbresti og ég biðst velvirðingar á því. Forsætisráðherrann lét ekkert raska ró sinni. Hann hitti frú Thatcher í Lundúnum og Yasser Arafat í Túnis. Hann reyndist jafnan langvinsælasti stjórnmálamaður landsins í skoðanakönnunum. Hann var líka algengt skotmark Spaugstofunnar. Ég meina í þessu eins og öllu öðru er þetta spurningin að hrökkva eða stökkva. Já, einmitt. Þakka þér Steingólfur og þú stendur þig nokk. Þakka þér fyrir. Blessaður. Friðrik Þór Friðriksson var tilnefndur til Óskarsverðlauna 1991 í flokki erlendra kvikmynda fyrir börn náttúrunnar. Gamanmyndin Stella í orlofi naut mikilla vinsælda. Þú skalt syngja lítið lag lífsgleðina sjálfa í brjósti þér og láttu heyra að þú eigin litli gleði húð. Kósí lítið lag sem gæti gripið mig. Íslenskum dægurlagasöngurum hafði gengið misjafnlega í Eurovision-keppninni. Þangað til Sigríður Beinteinsdóttir og Grétar Örvarsson hrepptu 4. sæti 1990. Messoforte flutti jazzkennda dægurtónlist og gat sér gott orð erlendis. Rickshaw naut vinsælda með ungu fólki. Sykurmólarnir gerðu garðinn frægan erlendis, sérstaklega söngkonan Björk Guðmundsdóttir. Kristján Jóhannsson, óperusöngvari, heimsótti átthagana öðru hverju. Mr. Gorbachev, open this gate. Kaflaskil urðu í alþjóðamálum þegar ljóst varð 1989 að Sovétmenn myndu ekki stöðvað lýðræðisþróun í Mið-Evrópu með hervaldi.
Kalda stríðinu lauk með sigri vesturveldana þegar Berlínarmúrinn féll 9. nóvember 1989. Í lok 9. áratugar var forystumönnum á vinnumarkaði og öllum almenningi orðið ljóst að komið var í óefni í kjarabaráttunni. Á 9. áratug hækkuðu laun á Íslandi rúm 1740% en kaupmáttur launa aðeins 0,5%. Í kjarasamningum 1990 tóku vinnuveitendur og launþegar höndum saman hóflegar kaupækkanir gegn aðhaldi í opinberum rekstri. Þakka þér kærlega fyrir samstarfið. Það hefur gengið vel þó við höfum ekki alltaf og oft verið mjög lengi allavega að verða sammála. Þakka þér fyrir, Ásmundur. Ég tek undir þessu orð. Í kjölfarið hjaðnaði verðbólga mjög. Í þágu þjóðarsáttarinnar rauf Ólafur Ragnar Grímsson fjármálaráðherra kjarasamning sem hann hafði gert við háskólamenntaða ríkisstarfsmenn. Þeir voru lítt hrifnir. Það ekki hægt að láta þessa menn komast upp með það að fótum troða grundvallar reglur sem réttarríkið byggist á. Á Íslandi hafði vöxtur landsframleiðslu undangengin ár að mestu leyti orðið vegna fólksfjölgunar og meira vinnuframlags, en ekki vegna hagræðingar og aukinnar framleiðni. Sumir töluðu jafnvel að Ísland gæti orðið fátækasta land í Vestur-Evrópu aldamótin ef svo færi sem horfði. Í byggðakosningunum 1990 klofnaði Alþýðubandalagið í Reykjavík. Hluti þess gekk til samstarfs við Alþýðuflokkinn og fleiri aðila undir nafninu Nýr vettvangur. Sjálfstæðisflokkurinn vann mikinn sigur í Reykjavík og víðar. Alþýðuflokkurinn hlaut meirihluta í bæjarstjórn Hafnarfjarðar undir forystu Guðmundar Árna Stefánssonar. Skömmu fyrir þingkosningar vorið 1991 bauð Davíð Oddsson borgarstjóri sig fram gegn formanni Sjálfstæðisflokksins Þorsteini Pálssyni. Baráttan á landsfundi Sjálfstæðisflokksins var hörð og tvísýn. Þorsteinn Pálsson hlaut 651 atkvæði eða 46,9%. Davíð Oddsson hlaut 733 atkvæði eða 52,8%. Hinn nýi formaður hitti spákonu á Rás 2. Þú hlýtur að fara í forsætisráðherrastólinn í vor. Þú segir nokkuð. Hekla heilsaði árinu 1991 með miklu gosi. Og allra veðra von var í stjórnmálunum þegar þingkosningar nálguðust.